Doho sude amang dainang tamunami naparjolo ima punguan kor Mother Voice HKBP Jati Sempurna Resort Jati Sempurna Distrik Sapulusia Bekasi. Napaduahon punguan kor ama HKB Cibubur Resort Cibubur Distrik Walu Jakarta Raya. Horas mari kita. Amanginang tapahohom jala tapasonang marohata martangyang mahita di bagasan rohata be. Amin. Mari hita siap buku ede nomor 521 ayat sada Rodi ayat tolu.
Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumapalangi dohot anoon. Amin. Kristus Yesus lonang gabe hapistara sia debata tuhita, gabe hatigoran dohot habadiaon, dohot haluaon. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata, asi maroham dihami, aidang tarbayan hami mabay manangaha, molo soho dongan nami. Di bahay ni, sa leon marihami roha banua gijang, asa tau hami manibangi dohot mangulohon, lo moni roham. Sa dongani mahami, asa miak kami di bagasako, doho di bagasan hatam, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege ma patik ni debata di hita mingguon, ima patik palimahon, sahatu patik pasapuluhon, songonom ma patik ni debata. Patik palimahon, ikon pasangapomu dona torasmu, asa martua ho jala leleng mangolu, di tanonani leho ni Jahoba debatam diho. Patik paunopon, una komamunu, patik papituhon, una komangalakup, patik pawaluhon, una komanako, patik pasiahon, una kola unang holo, una koolo makatidakon hata nasututu, maraloho dongan jolma, patik pasapuluhon, dang jadi haliangan niroham bagas ni donganmu, dang jadi halangan niroham donga saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Ido sahatna, ramang ido gogo mahita tu adopan ni debata, lau mangulau nahobar tu patik nai. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulau nahobar tu patik mi. Amin.
tato poti madosata di hadapan itu hatta debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalan abonar. Para si roha jala partalop ni roha jala nabosar doho. Semar pangulahi marohami dahami. Di bahini sese sama sude dosa nami. Dangadong nahu pangasau kami. Dukon niasi ni roham. Hati goran na pinatupan ni anak pudo nahu pangasau kami tujolom. Di bahini pasonang jala puli mahami. Akan nahinop-hop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema baga-bagan itu hatta taringo tuasan itu satta. Aidang adong ibarni ay saluhu do pardosa jala uranga maradopon hasangapon ni debata. Alayak nagabi pitor binain ni basa-basa marhite sia nasi ni rohana. Inorhon ni panobusan na marhite-hite Kristus Yesusi. Na pinojongjong ni debata bain habangsa parasian. Marhite-hite hapersiaw di mudarna. Hasangapon maribata nari gijang. Amin. Tabegema puji-pujian Sian Kor Mother Voice HKBP Jati Sempurna Resort Jati Sempurna Distrik Sapulusia Bekasi.
Tabegema hatani debata turpuk niari mingguon. Ima natar surat sian pesalmen bidu 140 alu. Mamuka emai sian ayat sada rodi ayat 10 opat. Marsika soring ma amanginang hita majahasa humulai hamima sian ayat na parjolo. Songonoma hatani debata. Ting-ting mandoko langi dohotano mamuji debata. Haleluya. Puji ma Jehovah hamu alayaka sia banua gijang. Puji hamu ibana diaka banua gijang. Puji ibana ho ale mataniari dohot bulan. Puji ibana sedih hamu ale bintang akan namar sinodangi. Ikon pujun nasida ma goarni Jehovah, ay madokon ibana, jadi tertopa manasida. Puji ma Jehovah hamu alayakan nama sia tanoon, akka binatang ni laut, rodi sude akalum. Hamu ale akka dolok do sude akka robean. Hamu ale bawaka namar pabuero di sude hau ares. Hamu ale akka raja di tanah odo sude akka bangso. Hamu ale akka pangarajai ro di sude akka panguhum di tanah on. Iko pujuna sida maguarni Jehovah, ay sasada guarna ido natibul, di atas hamulion na ido tanoon, dohot akalangit. Ido sahatna, martua doa kena tumangihon hatani dibata, jalan opiopsa, amin. Tabegema puji-pujian sian kor ama HKB Cibubur, Resort Cibubur, Distrik Walu, Jakarta Raya.
Tabegema puji-pujian siap vokal grup AMA HKBP Denpasar.
is my story. This is my song, praising my Savior all day long, praising my Savior all day long, all day long, all day long. Tahati dakoma haporsiatai, songonah hinati dakko ni dongata sa porsia di sadok portivion, rab mahita madok. Au porsia bata Jehovah, ido ama pergona suatu dosan, natu palangi dohotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak di bata Jehovah nasa sedai, ima si Maria, naga bigabean si Antondi perbadia, andorang suahuan. Ido tuhata natu mau na bernit di pangomoni silatus. Namai terpajal do ibana di hau pinarsila. Natua banua toru dong ditanom. Namula mangolu diari patoluhon. Namana itu surgo lau hudul tu siamun di bata Jehovah. Amanai bargogo naso hatu dosani. Di simai bana paima mula soko tu tanohon. Manghumi halana mangolu dohon namati. Au persia di tondi perbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hatau panihala Kristen akan nabadia, do dia sesani dosa, do di hatai namandok, mula mangolu soko daging halat naung mate, do dia ngoluon na sora sudah, amin. Huria nani haulongan ni Tuhatta, tabegema tikting namasa
di Huriatta, Minggu 20 September 2025, Minggu pas-15 dung Trinitatis, Minggu Ekologi HKBP. Doh topik sude ditopa marhite Kristus. Tikting na parjolo pos pelayanan tabanan mardala doho denggan soksoni dinalaw pahe bakon pospel tabanan Huriatta tong dope mabuka rekening satu tikyon nunga terpapungu 255.620 sada ribu. Alani yang manginang toktong mahita manupahi. Na mangihut persiapan pospel Singaraja mardal do denggan nuaeng nunga dihobasi amang calon pendita perdinan Sitohang STH. Na mangihut pakobasion di Huriatta boy ma tawapana ditikting naung disagio tuhita manginang na papaton danak na sorang nunga di basa-basa tuhatta saya danak bawa di tongga-tongga keluarga amang HL Lenggolan inang nikadek Dinda Paramita na di hari Minggu 7 September 2025 ruas di sektor onom danak dohot na torasna di bagasan Hahipason na palimahon padidion na badia di bagasan sedarion patupahon ni Huriatta do padidion na badia khusus tu sada danak yanakon ni amang keluarga William Junior Latuheru inang Ipana Mairos boru Simurakir nasian sektor pitu tatangnya koma manginang asang dia danak na terdidi na marhabiaran jalana satia tu hatta napon pea amani Huriatta di Patupa di hari Rabu pada Oktober 2025 di Gereja Town masuk pukul 10.30 wita na niuluhon ni inang Bibel Pro en boru simajuntak doh tema saluhut do hita anak ni debata na tersurat di Galatia biddu tolu ayat 10 sia rodi ayat 20 sia. Nama kasuhut top peai ima ama nadong di sektor 4 sektor 5 doho sektor 6. Pinangilu matu sude amani Huriatta asa madohoti PA amai. Na mangihut pertanyaan rumah tangga di Patupa Huriatta do pertanyaan rumah tangga di hari Jumat 3 Oktober 2025 di 5 Inganan na parjolo di sektor tolu di bagasni amangka Pajaitan inang NSM boru siahaan di Patupa di konsistori gereja atas bahasa Indonesia. Na paduahon di sektor 5 di bagasni keluarga amang Jesi Bolon inang boru sinaga alamat nasida Perum Taman Wira Umadui blok C nomor 10 sia Jalan Gunung Payung Padang Sambian Klot dan Pasar. Na patuluhon di sektor onom di bagasni keluarga inang Nyonya Tapu Bolon Ika boru Nenggolan di Patupa di konsistori gereja bawah. Na mangihut di sektor Walu di bagasni keluarga amang TD Pardede inang AV boru sihaan alam anasida Jalan Raya Sidakarya nomor 27. Na palimahon di sektor 10 sada di bagasni keluarga amang S Simajuntak inang SB boru Silitonga alam anasida di Jalan Gunung Patuha Pitu nomor 170 blok Sia. Pinangido matu sude ruas ni Huriatta nadong di sektori asa maddohoti partangyangan. Na mangihut Huria manopot Huria di Minggutta sadarion rodo mangibati Huriatta na parjolo punguan Kor Ama HKBP Cibubur Resort Cibubur Distrik Walu Jakarta Raya torok nasido 20 halak na niuluhon ni amang Padita Rohden Sitorus MTH jala amak Padita do napasahaton Jamita di Parmingguatta di Bagasa Sedarion. Napaduahon punguan Kor Mother Poise HKBP Jati
Sampurna, Resort Jati Sampurna, Distrik Sapulusia, Bekasi, Torop Nasida, 30 halak. Perhala dulu sudi ruas ni Huriatta, HKBP ni pasar ton mulate amang inang di Haroromuna, terlubo bima di lagu puji-pujian, nang di patubiho kamu, Tuhat tama namar sangap, akasungo dia pesak kamu amang, inang di Balion, saya dipatulis Tuhat tama, sok-songon yang dinalau mulak kamu, tuinganam muna, totong ma di ramoti Tuhatta. Nah mangihut di hari Minggu naro 5 Oktober 2025 rodo mangibati Huriatta Kor Amah HKBP Keramat Jati Resort Keramat Jati Torok Nasida 25 halak na niuluhon ni Amang Padita Eben Sihardo Simajutak MTH di Parmingguon Arian. Na mangihut jaming yanak kota sekolah minggu uduk ni aka ulaon ni na dipatupa panitia Pesta Huria 2025 imana dipatupa di hari Sabtu 10 Oktober 2025 naro na perjolo jaming yanak kota sekolah minggu mangidehol lagu puji-pujian na nidohotan ni kategorial remaja dohot na posobulung dipatupa live streaming. Na paduahon lomba vokal yanak kota sekolah minggu dibagi di 2 kategori, ima di kelas kecil dohot di kelas besar. Na patuluhon lomba tortor anak sekolah minggu sian sektor sada 1 sektor walu doho pospel tabanan madaftar ma tu amang D merpau guru sekolah minggu paling lambat tanggal 10 Oktober 2025. Na mangihut pangapulion sian Huriatta dibahas dari di patupado pangapulion marhite Dewan Diakoni Sosial ni Huriatta na perjolo tu keluarga Nyonya Sirait inang te boru sinaga nahinan nunga di patupa duk sipul Parmingguon na sogot na paduahon tu keluarga Amang Gultom ICD boru siregar di patupan no duk siduk Parminggonon di konsistori bawah pinagido matu sude ruas sektor walu asa maddohoti pangapulioni. Na mangihut bunga altar di minggu sadarion di mana dipatupani amanami doti nanami kategori lansia molotung adong ruas ni Huriatta amanginang nanek pasahatot bunga altar tuak kaminggu naneng ro buima makubungi sekretariat ni Huriatta. Na mangihut tatangyakon ma amanginang ruas ni Huriatta na di bagasan Parsahiton ima inang Nyonya Situa FE sinaga borupa 1.000 amangha 5 juta RM boru lubatobing asang giat di pasutuhan aka hamalumod di nasida. Na mangihut statistik ni Parmingguon di Huriatta soksoni amplop pesta Gotilon 2025 soksoni daftar nong pasahaton hamulateon siang perbuan yang niula di pesta Gotilotta soksoni uang lelang pesta Gotilon tahun 2024 dohot perhepengon ni Huriatta boima tapamanat amanginang di tikting nong disagi otuhita mulutu ngadong nasala aka di panuraton goar manang bilangan na boima tapatikos tu situa sektor ta ganup dohot tu sekretaris ni Huriatta jala marhiteon amanginang di jolotado di patupa panitia pesta Gotilon 2025 amplop iman non na pasahatot tamay ditikki marsi jalangan do tamak pak dita di jolo jala satu tikyon amanginang toktong disosoi panitia nau pasahaton perbue ni hamuletion nani sian nani ulan ni tangan ima songon ucapan syukur di pesta Gotilota nau pasahaton hola 20% dope sian jumlah ni ruasta alani amanginang marhite tiktingon toktong ma tapasahati
ido nagabe mangurupi aka di pakobasion ni huriata. Na para pudi ulang tahun parhalado dohot ruas ni huriata pasahaton selamat ulang tahun ari hatu tubuh doho pardonga sarepion. Tuhamu amanami doho tinanami nama ulang tahun mulai tanggal 20 September sahatu tanggal 4 Oktober 2025. Hatan itu hatta nama makulihamu ima natar surat di pesalmen biddi 37 ayat 4 songonom manidok. Jala halomohon Jehovah jadi lehonon nama tuho pinangido ni roham. Ido hatan itu hatta hahipason lasin roha dohot umur nagajang di pasahat tuhat tama tuhamuna. Songoni mamang inang tikting nama asa di huriata tabuam ma ditanyak tabe tutu hatta asang giat sude na disakape ni huriata boy mardalat dengan holat di bagasan pamasumasuon ni tuhatta. Amin. Tabegema puji-pujian Sian Kor Ama Festival HKBP Denpasar.
Yudhutima Kor Inarabu HKBP Denpasar. Tapapunguma peliata sada do sadabe sian ias dohot sian las nirohata. Maret dehita. Jami
Dame ni debata na sumuruk siya saluhu na roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hamuna kadonga saha porsiaon horas madita salukna. Adorak sotajahan agabe turpu jamita di mingguta sadarion. Alaodo pena parjolo sahali parsaurat tadi huriaon. Alani pepatah orang Melayu mengatakan, kenal maka sayang, tak kenal maka tak sayang. Jalau puta si jolo-jolo tubuh pemadok, jolo tinitip sanggar bain huru-huruan. Jolo sinuku marga asabinoto partuturan. Au ima padita roh den sitorus. Inata pardijabu boru situmorang. 5 dana dihami, opak bawa sada boru. Sahalak parumain boru ni hula-hulai boru si majutak. Sahalak pahopu. Mangulah hami nuangi mapadita HKBP Resort Cibubur. Distrik Walu DKI Jakarta. Hobartu program mi huriata HKBP Cibubur. Tarlobi punguan kor ama agape ni huriata. Di mingguta sadarion roha minuaing mangibati hamu dongan nami saha porsiaon na adong di huriaon dangaro kubuak kami agaha holan itu tu asara bohita martangiang marede mamuji pasangap Tuhan dohok manangihok katana alani asima rohani Tuhan saya di pasu-pasu Tuhan maparsaurat tadi bagasatikion Mauliake hupa sahatami Tuhamu dongan nami saha porsiaon nama jakon haroro nami di parmingguat tasadarion. Rap dohotami akamanginang adonggo 2 halak padita. Ima amak padita pos manaibaho. Nasida makobasi di HKBP Bandung Barat. Suak songoni amak padita Krispandoli Harahap. Nasida makobasi di HKBP Resort Dolok Sanggul. Rap dohotami mauliate mak. Paju pahami nuaing dohot Mother Voice. Jonok-jonok ko hami di Jakarta. Holan podok rangot do membatasi hubungan nami. Alani marhiteo saha manuai kata tabi. Dohot horas-horas nami tutonga-tongata. Horas madihita saluna. Hata nitu hata turpuk jamita si pahusor-husoron ni rohata di minggu tasadarion minggu pa-15 dung Trinitatis imana tersurat di buku Kolose bidusada mamuka maisian ayat 15 sahatu ayat 20 Kolose sada ayat 15 sahatu 20 tapai hutihu madi bagasar rohat tabi ibana do suman ni debata na sotaridai na parjolo tubu sian nasana tinopa ai marhite sian ibana do ditopa saluhuna na di Banua Gijang doho na ditanon natarida doho na sotaridai akka habangsa akka harajaon akka gonggoman akka parhuasos saluhut na ido ditopa marhite-hite ibana jala marhapatea tu ibana jala di jolo ni saluhu na do ibana jala saluhu na ido hot di bagasan ibana ibana do ulu ni dagingi ima huriai ibana do parmulan nau parjolo tubu si anak kanamate jala ibana do parjolo dina saluhu na ai di totu hode batado
naing mamaringana di bagasan ibana, sadok hagogok nai. Laos marhite sian ibana do, padeng ganon na dirina, saluhu nai, nang akana ditano, nang akana di Banuagijang, dung di patu padame, marhite-hite mudar, nasia silang ngai, marhite-hite ibana, ido sahakna. Hamuna kadonga saha porsiaon, hita hurian itu hatta narak marpungo di mingguta sadarion. Parjolo sahali turpuk taon omang surat ni Apostel Paulus. Apostel Paulus manajolo manurat surat Kolose. Jala semula suraton khusus dituju hokian holat tuhuria Kolose. Sahat tunamanongo surato si Paulus dakkeado pe si Paulus sian huta Kolose. Alainak pe sohea si Paulus sia kuta Kolose takas do di pauhituhut si Paulus akka berita namasa di huria Kolose. Buasa di pauhutihut si Paulus ala hato bodi mulanai pertumbuhan perkembangan ni huria Kolose. Hato bodi jakon nasida Jesus si palua nasida jala mangolu do huriai di bagasan nama si haholongan alaidang leleng barita las ni rohai perkembangani di tonga-tonga ni huria Kolose pitorodo masalah tantangan pangaleleon tu tonga-tonga ni huria Kolose. Hamuna kadonga saha persiaon adok telu masalah tantangan naborat diadopi huria Kolose. Parjolo sahali siap pamareta Romawi. Dang lomorohani pamareta Romawi jongjong hak Kristeno di Kolose. Alani berusaha do pamareta Romawi mangalele, mabunuh, manakub, nasa jolma, namasuk gade halak Kristen. Napaduahon ima siap kalak Yahudi. Dang lomorohan halak Yahudi, adok kalak Yahudi masuk gade halak Kristen. Alani songo kezami pamareta Romawi, songo nido halak Yahudi, mangalele, mabunuh, manakub, nasa halak Yahudi, na masuk gade halak Kristen. Adong na disiram doho minyak, dibakar, adong ditakap, dipamasuk tu kadak singa. Adong na dipaksa mardala dibosi na membara. Adong dipaksa hudul di kursi na marpaku doho akana asingi. Napatoluhon ima siap parpoda haliluon. Ido pe mulai jongjok kuriai. Alai say pitoradok pihak-pihak ketiga parpoda haliluon. Na mangaliluhok kaporseaon ni huria na baru jongjongi. Tarlobi mana pinapeol-peol li parpoda haliluon. Ima taringot tu ise Jesusi didok nasida dak sitong Jesusi anak ni debata jol mana somal lo Jesusi jala anak itu kakau alani dak patut Jesusi pujion dak si pujion ibana imana parjulu napaduahon dau tumibo dau sumurung goa kasuru-suruan siat Tuhan Yesus jalana patoluhon dang Jesus si palua hajol maon alai holam marhite pati go boy dapot halua ojolma hamuna kadongan alani masalah tantangan na nyadopan ni huriaon gabe masa do perpecahan kelompok-kelompok di tonga-tonga ni huria Kolose. Adong na setuju, adong na so setuju, adong na madele, adong na naik pidagama, dohot akan asing. Di situasi na songonima huria Kolose, ditongos si Paulus suraton siap penjara Roma. Dohot tujuan, lau paingotok kuria Kolose, asa terus nasida marsada. Hasadaonido dipangido Apostel Paulus, tu huria Kolose. Molo marsada hita halak Kristen, 10 hali marpikir halak mangalele hita. Alay molo masiwal leak ngabero hitaon, murado hitaon, leleon niya kamuso. Alani di paingot si Paulus,
asa marsada huriai unang masibual leheng abi marabolo di tonga-tonga ni huria molo masa akka kelompok-kelompok marabolo di sada-sada huria molo masa akka perpecahan pulik partarutuk pulik parhubang pulik parsiatar pulik parmedan pulik parbali molo masa kelompok-kelompok marabolon di sada-sada huria alani maka manginang ditongo si Paulus suratot tu huria Kolose paingoton nasida asa marsada nuaing dia mahatani si Paulus napi nasahat ni si Paulus marhite si Tikikus tu huria Kolose na parjolo sahali ibana jadi akamanginang adok 10 sadahali padohan ibana di turpuk taong marturu-turu tutu hatta Yesus Kristus didok di turpuk taon ibana do suman gabbar ridebata naso taridai hamuna kadonga saha porsiaon dung madabu jolma na parjolo itu dosa dang boy idaon ni jolma debata dang boy be idaon ni hita jolma tu hattai putus hubungan ni jolma dohok debata nunga dilakopi ditutupi dosa si malolongi jolma alani rodang boy daud tabi susi alai di boto debatado naso boy be daun ni hita jolma ibana alani do ba disuruh ibana anak ngana sasadai mar hite jolma rotu portibion Jesus anak ngaima suman ni debata songo dia Jesus songo ni do debata ahan adong di debata adong dianaki lapatanna Jesus sima gabaran ni debata di tonga-tongani portibion hamuna kadonga saha porsiaon didok debata odo anak haholongan ni rohaku ihuton oleh hamu maiban lapatanna Jesusi betul-betul anak ni debataro dak songon nani dok nya kaparpoda haliluoni dang anak ni debata Jesusi dak ditoruni suru-suru ado Jesusi ni nanasida alani marhite turpuhon Jesus imasuman gabaran ni debata marhite-hite Jesus boy dan gamulak hubungata parsaurat to adoh debata ido asa didok Tuhan Yesus audo dalani dangadong nasahat tuamai ia somarhite siana na paduahon Jesus dona parjolo tubuh sian akanatinopa lapatan na jauh-jauh sebelum panopau ni debata na onomari nunga adong Jesus jala Jesus dodongan ni debata na makatai tatopa majolma tumiru rupata nunga adong Jesus siya mulani-mulana alani daksarupa dang ditoruni suru-suruat Tuhan Yesus Jesus imasi panopa jala suru-suruan nahona topa napatoluhon Jesus uluni huria hamuna kadonga saha porsiaon jodo apostel Paulus manggobarhok kasadaon ni hitahala Kristen songok kasadaon ni pak ruas ni pamatak taon Jesus Kristus maulu ni huriai hitaoma ruas ni pamanganna ala sada tubuh hita saluhuna ala sada do ulutta Kristus Tuhani alani sapakilala mahita sama hita molo tarsuga patai dang boy dohonon ni pat taon hatsitakko alai sude pamatak taon merasakan na hatsit ala tarsuga hita molo malesiu beota dang boy mekkelekkel tangan tao katsitakko alai sude pamatak taon manaw na hatsit ala malehita molo tarsor hita lao tupudi ni bagastai taranggo hita uap naso suman dang boy muruk tanga tupat kajago-jago tay paton at taribuan iba tu song gabi baunan alay otomatis tanga taon manutup parniangguata naik songoni maniak kasadaon ni hita ruas ni huriai ala sada do tuhata sada do ulutka naik sapak kilalan seperasa mahita sanuhna dangadong nama sihatan dangadong nama sitihado takanasing dakya muruk pat hola ni balo zaman yani ada gingon hape hola pamanganon mangalangi
au jegijang dak yanin napat alai aman sude hobar tu panopau ni tu hata naik songoni mahasa daun ni hita harap Kristen songok kasadaun ni ruas ni pamatak daun sapa kilala mahita naktua katikinan ro naparpudi napaopaton Jesus do pardenggana ni jol matu de bata hamuna kadonga saha porsiaon dung madabu jol mana parjulu itu dosa putus hubungan ni jol madoho de bata molo siang gogo ni hita jolma daktar padua hita dirita alai di somma balganiasi ni rohani de bata asi ni rohani Tuhan Yesus radibana rotu portibio lau padua hok kita alani nunga mardengga kita mula doh debata mar hite Jesus padenggaton Jesus mama baik kita mardengga muse doh debata amana di banua gicangi hamuna kadongan dia mana naik sidohono ni turpuhot tu kita parjolo sahali taha porsiai ma Tuhan Yesus anak ni debata do ibana suruan ni debata do ibana lau manobus lau makokop pita jolma taha porsia itu hatai porsia doa makamanginang itu ngato-ngata Yesus porsia doa makamanginang porsia do punguan sejati sempurna do hot siat cibubur Tuhan Yesus madongani hita naik pesawat porsia doa makamanginang Tuhan Yesus madongani hita mau lombarulau tutoba manangi dia hita maringan mananga haulau tasigano pare dilabuk dari Tuhan Yesus porsia dohamu Tuhan Yesus mangubaca kapar sahitota alai labuk tado hape Tuhani mabiar mahitaon mangulahon akaulau namaralo tulomone rohana jadi saya mula-hula gohudok di jamitaku di HKBP Cibubur setiap pagi si hicat tita kamangin aksia puluh mata sojo hita satokin nate saya sulu kesehatan pe di orai do pitor madala kita ulu mirdong alai tapakke make kesempatan ni maka taido debata di ngoluta tabai joteka di ngoluta anggo sadario na kaulau lomoni rohani debata zona hula akan negatif tapadau unak saya tertadok angkan doni koku jangguli bana unang jo songoni ati angkan doni koku takko jo pisang ngai unang alai tabai jo tekad di ngolutang go sadario na kaulau lomoni rohani debata zona hula di ngolu taida jo akamanginang adong go perubah sai na tabani Tuhan ido akapasu-pasu silas ni roha dia kahalak na mangulahol lomoni rohan alani porsia mahita dilabukta Tuhan Yesus mabiar mahita mangulahon na kaulau na maralo tulomoni rohan na patoluhon gade si huto Yesus mahita tu akatikinan ngro mananga hapi akatantangan na kailaela tutonga-tonga ni huria unang mamadili hita unang mameoleol hapor siauta mauliate makamanginang halak Kriste kita sahali hita halak Kriste terus mahita halak Kristen au cugari parugamo ihita naktartau ni lima hali sadari kolau tu masjidnya tiak kamanginang gari hola sahali sa minggu hita ipesadas tuanga jobo ngagudang nahiap ya munate ido sahudo akamanginang daktikina besorari naik pidagama sahali hita halak Kristen terus mahita halak Kristen tai hutom ma Yesus unak pola tarsonggot kita saliling uluni Yesus di portibio na hatche dona tinao ni Tuhan Yesus holani si sorang ibana roro na sangat rata ni portibio manukku didia ibana na baru tuwi asado tami madoba ibana sakka manang mabun salelet pangulau ni Tuhan Yesus di portibio toru sehona liliban jalek ko mate ibana di hau pinor silang alai mate pe Yesus di hau pinor silang dang iujung ingoluna haheheon las ni rohado ujung ingolu ni Tuhatai ido gambaran ingoluta Kristen na marlapatan pengikut Kristus molo betul-betul hita halak Kristen radi mahitaon manao songon natinaon Yesus nunga jumolo tu hata manao nakai alani unak pola madili hita na hatche natinaon ni Yesus sahat tunuaeng di palilili portibio di hita halak Kristen mauliate makamanginang aman hita di sonate dia kedua nasing gudang halak Kristen dipaksa gabi marjilbab gati KTP dipaksa masuk agama idoh nasing mauliate madi tuhatama kita dia keluar nasing
dang diloas mendirikan bangunan, dang iloas pajongjong gereja. Hita boy bebas, lapatan na dang apala belga tantangan na tarupi di ngoluta. Alay na jelas sa hatunuang di baga sa pangalileo do hita. Dia ka parkarejoan niya ka nakarejo di palililili do hita nuang. Ala ni manaham mahita saha religion. Sahali hita halak Kristen, terus mahita mangihutot tuhata. Rade mahitaon mardala di pudi ni Yesus. Amen martang yang mahita. Ale Tuhan debata manami na marhabangsa di Banua Gijang. Mauliate puji-pujian di sobah rohanami Tuhan. Nunga dipakuling iho kami Tuhan. Marhiti hatam na pinasahan ni Apostol Paulus tu huria Kolose. Jalaido tuhaku rajumi hami. Nakatap tu hami huriam lumobi di minggu nami sadarion. Suatu katami tu bagasar roadot pikiran nami. Asa marurak marparbue hatami. Asa hatami Tuhan nagabegogo tukot sulu-sulu di hami. Lau manguruti ngul-ngul nami tu akatik kinanang Nak tu akatik kinanang pe Tuhan. Tok-tong gape sihol rohanami. Tok-tong ma Tuhan pakulingi ngulu nami. Asa hatami nagabihad dang abatabat di ngulu nami. Asa orang manibil hami siya dalam munasitongi. Ale Tuhan debata manami na marhabangsa di Banua Gijang. Di minggu nami sadari tuhaku bakami tu adopamu. Akka pardalanan ni ngulu nami dohok keluarga nami. Asirohap Tuhan iring-iring togu-togu pardalanan ni keluarga nami bi pada wakarsak pada wabatabat pada parsahito siya tonga-tonga ni keluarga nami tabay ma Tuhan akapasu-pasu akasilas ni roha di hami asa toktong las roha nami mamujihok nangakayanak ko nakapahopu Tuhan na pinalumehomu di tonga-tonga ni keluarga nami manang di diabe na sida maringanan na daw manang najonok siya kami ramoti na sida sa luhuk na tabaya kapasu-pasu silas ni rohai di nasida. Asanggia marhite siya ni Tuhan lam di tada nasida sido tolong. Atong homa Tuhan dongan nami. Mia maringana di tonga-tonga ni bagas nami. Baina kabagas nami Tuhan bagas silas ni roha di hami lumobi mamuji pasangak guar mendabadiay. Suak songoni ma Tuhan di parminggon nami sadarion. Huwag kami tuadopamu pardalanan ni ngolu ni huriam HKBP den pasar balion. Asirohap Tuhan iring-iring togu-togu pardalanan ni huriamo Tuhan pada wakarsak pada wabatabak pada parsahitos siya tonga-tonga ni huriamo tabaya kapasu-pasu akasilas roha naksakap rencana ni huriam na naik patupa pesta gotilo tu akatik kinanengro sai homa Tuhan na mangurupi sudia kapanitia asamardala dohok denggan pesta na naik patupaon nasidai. Suak songoni ma Tuhan, nungataka sutangi hokami marhite tikting warta di tonga-tonga ni huriam. Godang na naik si halas sonon nami, godang na naik si hamuliate honon nami tu adopamu, jala godang na naik si pangidon nami. Tarlobi ma Tuhan di pasu-pasum na pinalumehommu, sada dana di keluarga, amanami hael nenggolan, inanami kade dinda, paramita asirohap Tuhan tidak dana na pinalumehom di tonga-tonga ni keluarga nasida saiho ma Tuhan nama masu-masu asai buri-bur magodang ibana Tuhan gabi ruas siti ruas sihutono ibana di tonga-tonga ni huriam to akatik kinanangro lean gogo dinatora sasamar gogo nasida Tuhan manogunogu dak dana hiho Bartolomone roham suak songoni ma Tuhan saka rencana ni huriam dinanaik patupa padidion nabadia di minggu nami sadarion ima tuyanakon niamanami keluarga William Junior Latu Heru inanami Ivana Mayros Borusi Maurakir asirohap Tuhan hodo pangaduan nami hodo pos ni rohanami pasu-pasu anak ni huriam nanang majalo padidion nabadia di bagasatikion urupi dongani natorasna asamar gogo natoras manogunogu ida ko Bartolomone roham suak songoni ma Tuhan nang ragam ya kegiatan naik patupaon di huriam di bagasa saminggon tarlubi ma Tuhan penelan Alkitab ama hari Rabu sada Oktober suak songoni pertangyangan rumah tangga na naik patupaon di huriam doho ragamnya kegiatan sekolah minggu dalam rangka
menyambut pesta gotilo na naik patupaw ni huriam. Asiro hap Tuhan, pasu-pasu saluhu takaulau pakobasion na naik patupaw ni huriam masamardala doho denggan. Padawa kaulau ni siboli sumolo tungadong na nang manggugay ulaw nami. Asangya sonak so haribo-ribo akuriam mamuji pasanga pokoto akatikin anangro. Suak songonima Tuhan kunjungan kasih pangapulion na naik patupaw ni huriam tanggal 20 September. Tu keluarga Sirait Boru Sinaga, tu keluarga Gultom Boru Siregar, asiro hap Tuhan, homa Tuhan na mga puli, roha doho pikiran ni sudi ruas ni huriam, say bolok ko nakaarsak siya roha na sida, lea nakapasu-pasu silas ni roha, asa margogo toktong na sida mamujiho, do manglawlaw na pinasaha mo dito nga tonga ni huriam. Suak songon ni matuha di minggu namin sa daryon, macay toro ruas ni huriam na marningo ulang tahun da sida, ulang tahu katutubu, ulang tahu pardonga saripeon. Asiro hap Tuhan dia kadongan namin na marulang tahu sa daryon. Lam tabaya kapasu-pasu silas ni rohay, tabay hahipasong gajang umur di nasida. Asanggia tua katikinanangro, las nang rohana sida mamujiho, doho manglawlaw na pinasaha mutu nasida. Suak songoni matuhan, nangakaruas ni huriam, nadibaga sa parsahiton wang, tarlobi matuhan dinanami, inak sinaga boru pasaribu, nang amanami, amang simajutak, inanami boru lubat tobing, asiro hap Tuhan, surdukot tangamu nabadian agok pasu-pasui, majama pamatangi, ruas ni huriam na dibaga sa parsahiton, asanggia marhite tangami Tuhan saha jalatari parhamalumon na siyakoy, masih holope hami Tuhan lianom wakagajang yumur, lianom wakahamalumon, asanggia tua katikin anangro, toktong marulupulup na sida, mamuji pasangap pongguarmu, suak songoni ma Tuhan, nak kami, punguan kor ama agape HKBP Cibubur, suak songoni Mother Voice SKBP Jati Sampurna, dinamar sakap pamianon naing mulak madapot to nakabagas nami luat nami. Asiro hap Tuhan dongane ramoti hami di pardalanan, padawa kabatabat padaw parmaran, palas rohanami ano Tuhan, boy pajupang dohota kanawawolong hami di bagas nami be. Sahat tutangam madang dohoto dinami. Dongani hami tuhoto nga salas rohanan. Suak songoni ma Tuhan nakuriam HKBP den Pasar Balion na naik karikonon namya non. Horasi dongani pasu-pasu nasida. Lea musea karina ulina denggan. Asa sayboy hami pajupang lumobi mamujiho. Jalo ma Tuhan elhelek pangiduan namion. Marhite-hite guarnya nakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Dinamarede hita bukwede onom 150 laos tapasaha mapelian na paduahon. Marede mahita. Pasada holonai
masuk mahita tu acara na patupahon sakramen padidion na badia Maraja hita siya buku aja 146 ayat sada Roma 7 na toras na mabuat dana si Gideon. Kita berdoa. Ya Bapa kami yang di surga, kami datang membawa anak ini kepadamu. Kasihanilah dan terimalah dia menjadi anakmu. Berkatilah dan kuatkanlah dia dalam perjalanan menuju kehidupan yang kekal. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Saudara, orang tua dari anak yang akan dibaptis, dengarkanlah firman Tuhan Yesus. Pergilah dan jadikanlah semua bangsa muridku, dan baptislah mereka dalam nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus, dan ajarlah mereka melakukan segala sesuatu yang telah kuperintahkan kepadamu. Dan ketahuilah, aku menyertai kamu senantiasa sampai kepada akhir zaman. Siapa yang percaya dan dibaptis akan diselamatkan, tetapi siapa yang tidak percaya akan dihukum. Dengarkanlah juga firman Tuhan Yesus seperti yang tertulis di dalam kitab Injil Markus. Lalu orang membawa anak kecil kepada Yesus supaya ia menjamah mereka, akan tetapi muridnya memarahinya. Ketika Yesus melihat itu, marahlah ia berkata kepada mereka, biarkanlah anak-anak itu datang kepadaku, jangan menghalangi mereka, sebab orang seperti itulah yang empunya kerajaan Allah. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya barang siapa yang tidak menyambut kerajaan Allah seperti seorang anak, ia tidak akan masuk ke dalamnya. Lalu ia memeluk anak itu dan meletakkan tangannya di atas mereka. Sekarang ikrarkanlah iman kepercayaan kita. Aku percaya pada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi. Aku percaya kepada Yesus Kristus, Anaknya yang tunggal Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak darah Maria, yang menderita sengsara di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati dan dikuburkan, yang turun dalam kerajaan. Pada hari yang ketiga, masuk keluar dari orang mati, naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa. Dari sana mendatang kelak untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya pada Roh Kudus, adanya satu gereja Kristen yang kudus, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan daging dan hidup yang kekal. Amin. Jawablah pertanyaan ini. Apakah saudara mengkehendaki agar anak ini dibaptis ke dalam nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus? Jawab, ya saya mengkehendaki. Apakah saudara bersedia membimbing anak ini agar mengetahui dan melakukan firman Tuhan? Ya, saya bersedia. Apakah saudara bersedia menyuruh anak ini ke gereja dan membesarkan dalam pengajaran Kristen Protestan agar mereka menjadi anggota jemaat yang hidup dalam Yesus Kristus? Jawablah dengan ya, saya bersedia. Jika demikian, marilah kita menyerahkan mereka melalui pembaptisan kudus ini.
Kita berdoa. Ya Tuhan Allah Bapa kami, dalam nama Yesus Kristus, kami telah menyerahkan anak ini kepadamu, dan Engkau telah menerima dia menjadi anakmu melalui baptisan kudus ini, agar dia menjadi warga jemaat Kristen di dunia ini dan menjadi pewaris kehidupan kekal. Curahkanlah kasih-Mu kepada orang tuanya, kuatkanlah mereka mendidik anak ini, supaya hidup sesuai dengan kehendak-Mu, agar mereka bersama-sama mewarisi kehidupan yang kekal. Amin. Kami mempersilahkan keluarga untuk duduk kembali. Asa tapasipul parminggota, maredehita, hurimahita salut na jongjong. Alil debata manami na di Banua Gijang, hodo haroroan saluhut silewlen na dengka dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masyanan nile homitu hami pelean nami tuho. Sai jalo may gabi wap na hutcus di jolom, pasu may jala ramoti. Asa huparasya kami peleanon pati bulhok karajaom, dito nga tongani huriam do di Portibion. Buhay maruhanami marhite-hite tordim. Asalam tadahami godang isileleo mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang, sai pinarbadia magoarmu, sai Roma harajaumu, sai sau malomoni roham di Banua Tongao songon na di Banua Gijang. Leo matuhami sadariok kangoluas siapari, sesa madosa nami, songo panesanido sanidongan na mardosa tuhami. Unak kami togi hotu pangujunan, palua mahamisian pangago. Pasu jala di ramoti Tuhan debata maho, di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala si marohana midaho, di dopako Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaor homadamena tutod di munabi. Amin.
Shalom. Horas marita saluna. Amplop pesta gotilon, laos isoma marsijalangan do sama pendina. Sumuni amanami nanami na hindi na danak. Boleh ate. Saat matu Yesus saluhut nangoluki rohanang babahenaku saluhut natikiki saat matu Yesus saluhut na diriki saat matu Yesus saluhut na ngoluki Yesusi soarani pamangaku